Hindi ko sindi pa ko na. Ay, ukis karang ba ko. Katawa anak pa lang. Pwede kasta katawa ni ate. Kagat katawa garot. Kokot ko tawag garud ko. Basta lang kastak di asok. Hindi ko sa lang. Mayo taon na, nantan niya. 10. 10 years old. Bakbakot pa yan din si ka. 17 ka lang na yan anak. 2017. Bakbakot pa yan niya kanya. Malmalpasan anak, malmalpasan. Don't worry, hanak ako silapan ti kastas. Pagkulisilap si aso. Mas kusilap da ito eh. Nagalas ugat nila da ito yung aso. Nalpasan ba? Hantay. Stay. Damago lang kumate. Ayan na tisoy ko. Pinabidyo na kun. Ay, mangmangan ka aya? Ay, sorry naman. Kangarod manganan. Bye. Bye.